cɛ bi cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia rɔ pal piny kɛ ruacdan bia liŋ kɛ lɛr in ba nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Gambela. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ. Ɛ ruacdan in banɛ kulɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac kɛ kui̱ wec Gambela, kɛ kui̱ riŋni tin tuɔɔk thi̱n kɛnɛ mal in go̱r kɛ i̱ dee ben rɛy wec kä Gambela, ɛ jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kuɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, banɛ wä rɛy lɛr mi dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr in bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ wec Gambela kɛnɛ kua̱r Gambela, kɛ duɔl dan ci kɛn ɛ dol kɛ kui̱ ga̱ŋ rɛy wec kä Gambela. Ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c ɣöö ŋu ci kɛn ɛ dol rɛy wec kä Gambela, duŋni ɣöö ca ŋa̱c ɣöö Gambela cɛ bet kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wä gaat kɛ mi tekɛ rɛy ɣɔ̱ɔ̱ni kä class 10. Thilɛ mac mi ca ni yɔt ɛ bɛr, kua jɛ lɛ guic ɣöö ti gaatkiɛn duël gɔ̱rä kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä kɛ, kɛ ɣöö kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Kɛn nɛy diaal tin kɔn tin ka̱n kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ca kɛ da̱a̱k, kiɛ gaat kɔn ka̱n kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni rɛy wec kä Gambela ca kɛ da̱a̱k, rɛy wec kä Gambela gaat bär tin nyuur kä class 10, ka kui̱ yiër kä college kä gaat Nuɛri, ka kui̱ yiër ɛn dɔ̱diɛn kä university, nyuur kɛ thi̱n, ɛ jɛn dɛɛk ɛn ca kɛ dɛɛk kɛ kɛ ɛ kumɛ Ethiopia. Ci ji̱ social science cikɛ ɣɔ̱ɔ̱ndiɛn thuɔ̱k, kiɛ ci ɣɔ̱ɔ̱ndiɛn cɛ thuɔ̱k kɛ mal, kɛnɛ tin bi tuɔk ɛ run kɛ cäŋ kä rɛw kä juɔk kɛ ji̱ natural science, kɛn gaat tin ba ɣɔ̱ɔ̱n gɛk kɛ kɛ. Ca security rialikä ɛ kumɛ Ethiopia, kua kui̱ny ni ɛŋu mi bi bɛr ɛ cäp kɛ kɔr ɣɔ̱ɔ̱nä mi ci ɣɔ̱ɔ̱n mi cɛ thuɔ̱k, ɛ jɛ ruac ɛn dee yɛn ɛ liŋ ɛn ɛmɔ. Ŋotdɛ kumɛ thilɛ ruac mi ci kɛn ɛ ni yiɛth piny kɛ kui̱ rik kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela, ɛn ɣöö ŋu mi na̱k kɛ Nuɛɛri kɛ jɛ, kiɛ ŋu mi la Nuɛɛri la ka ma̱k guänh dee kɔn tekɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr dan bia kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Ɛ rɛy kumɛ kä ŋotdɛ thilɛ mal mi ca ni jek thi̱n, kɛ ɣöö kɛn thɔrbiɛl kɔn dee na kula naŋ kä wardan kiɛ wi̱i̱ tin kɔn kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ mɛn ti Taŋ kiɛ Larɛ kiɛ Jekau kiɛ Nyɛnɛnyaŋ kiɛ Wanthua, ŋotdɛ ka̱n thɔrbiɛl ka̱n kɛn jakä jajäl. Ŋotdɛ ti riɛk tëë thi̱n, thilɛ security mi ca ni rialikä kɛ ɣöö dee nɛy tɔ̱tɔ̱ derɛ kɛ naŋ kiɛ dee kɛ na naŋ. Ɛ jɛn biɛt dee ci piny cɛ biɛt kɛ jɛ ni kɛ cäŋ 13 ëë dan ɛ tuɔɔk ri kɛ jɛ, cu mɛn tämɛ, thilɛ thurbil mi ca ni rialikä kiɛ mi ca ni naŋ ɛ kumɛ Ethiopia, kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk. Thilɛ mi ca ni rialikä bään ɣöö ɛ mal bɛ ben kɛ cäŋädiɛn kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn ŋotdɛ. Bi ni nɛy diaal a la rɛy wec bi ni jɛn kɛɛliw cäŋ ɛ rɛɛk ca jɛ jäl thil nɛy te wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ kui̱ kɛ dɔ̱ŋ dee na kɔk kɛ ŋɔaani kiɛ ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ mi la̱tkɛ. Nɛy diaal mi ci kɛn wä jäl kɛ ca lat la na wi̱i̱ a cuŋ gua̱a̱th mi cɔal kɛ ɛn ɣöö i̱ bridge kiɛ kubri ɛn daan ɛn te dääk Nuɛɛri kɛnɛ bär kiɛ kɛ gua̱a̱th daan kulɛ jiɛɛn kulɛ wä rɛɛk. Nɔmɔ ca lat ɣöö kɛn naath ka̱n kɛ jakä ɣöö dee kɛn ja̱l kɛ ɣöö dee kɛn wä gua̱a̱th naan go̱o̱r lɔcdiɛn kɛ kui̱ riŋ tin kɔn ɛ tuɔɔk. Kɛ rɛy wec kä Gambela mi ci riŋ mi cɛ tuɔɔk mi ci wä jäli dɔ̱ŋ ba ji̱ yath kiɛ ba ji̱ bɛr ram mi mɔ ci rɔ rialikä mi go̱o̱r ɣöö bɛ tëkdu bɛ jɛ bath. Ɛn nɔmɔ cɛ na jakä ja̱ dual cu mɛni mi ci kumɛ, cɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na wä nhiam wä jɛ rɛy wec kä Gambela cɛ jɛ rialikä ɛ jɛn ɛn bi na kulɛ ja̱l kä jɛ. Kua jɛ li kui̱c ɣöö kɛ kɔr ɣɔ̱ɔ̱ni mi ci ɣɔ̱ɔ̱ni tin kɔn ka̱n kɛ gaat duël gɔ̱rkä kä cakɛ luɔc jɔk ɛŋu mi bi tuɔɔk. Nɔmɔ ŋotdɛ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ci bɛr cikɛ biɛt, cikɛ Nuɛɛr cikɛn kɛ lɛ ma̱k, mäk ëëdan la kɛn a mɛk kɛ jɛ kɛ kɔr juɔk mëë pay wä. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci gaatkiɛn tekɛ rɛy duël gɔ̱rä, nɔmɔ ɛ kɛl mi ba ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ lo̱k kɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ ma̱k kɛ ɣöö tekɛ rɛy duël gɔ̱rä. Nɛmɛ ɛ riɛk mi go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee jɛ liŋ kiɛ dee jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö run ca go̱r dɔ̱ŋ bɛ tekɛ riɛk mi bi lɛ ni tuɔɔk nyɔk kɛ gua̱a̱th in bëë go̱r jɛ ɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kä ŋotdɛ ci kumɛ cɛ ruac thi̱n thilɛ mi lat kɛnɛ, biɛn ɛ na. Cia jɛ ŋa̱c ɣöö gua̱a̱th ëëdan ci kɛn lat ɣöö dee kɛ tekɛ gubayɛ kiɛ dee kɛ duɔl kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi tëëdɛ ba rialikä mɔ kiɛ mɛn diɛn ba lat dɔ̱ŋ rɛy wec kä Gambela kɛ duɔ̱ɔ̱p di na wä rɛy malä kɛ jɛ. Cu ŋot bä thilɛ ram mi lat mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela biɛn ɛ na mɛn ŋa̱ckɛ lo̱ŋ ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n jaathin gaat kɛn ɣɔ̱ɔ̱ni kä bikɛ thuɔ̱k kä jɛn juɔk ɛmɛ rɛy ɣɔ̱ɔ̱n ɛmɛ di̱i̱t kä class 10 ɛn ca ŋun ɛ kum Ethiopia kɛ ɣöö bi gaat bikɛ university kɛ kɔr kä mi cikɛ pa̱a̱th. Duŋni ɣöö kɛ kui̱ malä rɛy wec kä Gambela ŋotdɛ thilɛ jɛ thok. Nɔmɔ ɛ jɛ ruacdan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö bi lɛr bi kɛn cu gua̱a̱th tin kɔ̱kiɛn go̱r kɔn dee kɛ wä thi̱n. Ya tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.